Merhaba arkadaşlar, ben YouTube arkadaşınız Ada. Bugün sizlerle clear mavi bir slime yapacağız ve pullu yapacağız. Pullarımız da hologramlı gördüğünüz gibi. Ben slime jelini döktüm sabırsızlandığım için. Hatta burada akıyor. Şimdi anne rengini bir gösterir misin? Evet, çekiyorum. Çok güzel bir rengi var Ada. Ne gibi Evet, biliyor musun? Nazar boncuğu rengi gibi. Şimdi yavaşça çok az dökelim. Az az dök, evet. Su koymadık. Evet, su koymadın. O zaman bekle, su koyalım ona. Evet. Tamam. Evet. Evet, şimdi suyumuzu aldık ve döküyoruz. Slime jelini kabında döküyoruz ki aynı miktarda olsun. Karıştırarak Evet. dökseydin keşke Ada. Olsun, boca ettim bir anda. Ve slime jeli de geldi bu sayede. İyice bir karıştıralım bunu. Karıştır. Boraks'ı ne zaman dökmeyi düşünüyorsun? Anne, sedef rengi nasıl oluyordu? Sedef rengi mi? Zor bir yerden sordun. Tam bilmiyorum. O zaman boraksımızı dökmeye başlayalım. Başlayalım. Uuu. Yavaş yavaş dök ve karıştırmam lazım. Daha önce çok yaptık, biliyoruz olmalısın. Hayır, bir yandan karıştır, bir yandan dök bence. Anne, ne yapayım? Ben sol elimle yapamam ki her şeyi. O zaman ben şöyle yapayım. Yavaş yavaş döküyüm. Çok az. Neredesin? Çok az. Evet. Boca edebilirsin. Hayır iyi bence. Daha dökeceğiz. Sen karıştırmaya devam et. Jöle gibi oldu şu an katılaşan yeri. Güzel o. Ay çok güzel. Mavi tavsiye ederiz arkadaşlar. Çok güzelmiş. Evet, özellikle de bunun gibi renkleri almanızı çok tavsiye ediyorum. Hatta güzel seçiyorsun. Ama çok karıştırmalısın. Bu arada komşumuz Bersis Tok kanalı var. Ona da bir bakmayı unutmayın ve Ekin Sultan veya Ekin Yıkılmaz diye bir tane kuzenimin kanalı var. Onu da takip etmeyi unutmayın. Dersiz çekiyor muymuş video? Evet, 25 abonesi var. Benden çok var. Seni de zamanla çoğalır. Biz bir süredir video çekmiyorduk zaten. Bir an başka zaman Bersis'le bir videomuz gelebilir. Evet, daha önce çekmiştik, hatırlarsanız. İzleyen olmuştur. Sen tanıtmıştın en yakın arkadaşım diye. Evet. Sürekli karıştırman gerekiyor onu. Sürekli karıştır olsun. Hayır. Neyi düşürdün? Korkuttun beni. Cadılar Bayramı da yaklaşıyor ya. Korkmaya çok yakınız. Evet arkadaşlar, şimdi yoğuruyoruz. Biraz sert oldu. Kabından çıkardık. Eliyle masada yapacak. Böyle daha rahat oluyor. Sert oldu çünkü ben sana sürekli dökme demiştim ama karıştıramadığın için sürekli dökmeye devam ettin. Şu slime jelini alayım, belki biraz daha kıvama gelir. Tam fena değil, yine de güzel. Ayır bakalım bir, nasıl olmuş. Ayıramam ki. Çok mu sert? Yo, ayrılıyor. Aşırı sert. Hayır, ayrılıyor sanki. Aşırı sert. Bir tane ayır bakalım, kopuyor mu? Öyle ayrılmayacaksın Ada, tabii ki de. Nasıl ayırman gerektiğini biliyorsun slime'ı. Olmuş. Yani beklese daha güzel olur. Bunun bekleyinceki videosunu da çekeriz. Hiç sanmıyorum. Neden? Bu slime'dan artık bir şey olmaz çünkü. Yapamadın bunu. Başarısız diyorsun. Evet, bu defaki başarısız oldu. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki okullar artık açıldı. Ve bugün Perşembe. Siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Böyle güzel bir rengi oldu. Gördüğünüz gibi, ama kopuyor. Evet. Elime de bayağı yapıştı yoğurmaya başladığım için. Sizin okulunuz nasıl gidiyor? Sınavlar oluyor musun? Bize bana söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlar açık mı bilmiyorum.
Ve arkadaşlar ben 3. sınıfa Açıktır yorumlar geçtim. adacığım tabii ki de. Ben 3. sınıfa geçtim. Siz kaçıncı sınıfa geçtiniz? Aşağı yorumlara sınavınız var mı diye yazarken bunu da yazmayı unutmayın. Tamam bakalım nasıl bir renk oldu şimdi. Bir elleyeyim. Krem sürmelisin eline biliyorsun Evet. değil mi? Bu o yüzden böyle Krem olmuyor, sürüp yapışıyor. gelelim mi? Olabilir. Biz bununla oynamaya devam edeceğiz. Size veda edelim ama. Evet. Gördüğünüz gibi böyle güzel mavi nazar boncuğu gibi bir slime'ımız Rengi oldu. çok güzel oldu ama Ada bunu yapamadı arkadaşlar. Evet. Siz Ada gibi olmayın. Düzgün karıştırın. Sürekli boraks eklemeyin. Bir de biz tıraş köpüğü ekleyecektik. Evde kalmamış. Biz var zannediyorduk. O yüzden almadık. Ama tıraş köpüksüz oldu. Evet. Ada krem sürüp oynamaya devam etsin. Size hoşça kal diyelim. Evet. Ada ne dersin? Hepinize görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Nazar boncuğu slime'ımı beğendiniz mi? Bunu da yorumlara yazın. Ama çok kopuyor. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.